navego en todos lados, siempre con ojos tumbados, en la bola destacado, siempre pienso con cuidado, soy alegre y desatado, la vagancia me ha gustado, estoy bien relacionado y de espantos bien curado, no se metan con el diablo, que pueden salir quemados. Siempre pensando positivo y evito lo negativo. Yo sé muy bien lo que digo, no suelo ser conflictivo, pero traigo una vereta para que se pase de vivo. Pónganse chucha cabrones, nunca se metan conmigo. Si tienen algún problema, con gusto aquí lo recibo. Yo no ando con chingaderas ni tampoco de